Kardom, pini neli Pongre Birta kethanji abang neli men Mohen Ronghang, neli kedo Nichi Karbi Anglong Amreng constituency kaparlo Mukendra Ronghang arong. Neli pini labangso birta nangpale abangke, neliphan nangkapale abangke Pongre pensi nangpale, laso Pongre pen nangpale arong ajoine si neli ta Pongre along dorong lo lapen labangso birta nangtum angton pen arju pon tha. Neliphan birta nangpale ateng ke Karbi Anglong 1998 aningkan Narendra Modi Karbi Anglong nangkahumri ahut ke Karbi ariso ejang atum pini deng supo chinghonpik lapen riso ejang atum do-an tame chinghonpik lapen chingki soi chingnek soi lasonsi do, angdi angdi kedam ridong chingdi kedam theklong si Narendra Modi ta neli ta Karbi Anglong dorong nangji ma pusi halaso mathapon puta birta along do. Puthot non 2020 lapen 2021 aningkan Karbi Anglong Narendra Modi nangkahumri ahut ke Karbi ariso ejang atum inutnat ta Karbi apindeng supo kachingthang avedet puta alangli laso ajoine si ning oi-o puta alangli akehai Tuliram Ronghang pen akehai Horen Sing Bey athengno ningjepo pusi neliphan Pongre pen birta nangpale. Labangso abirta neliphan nangpale ajoine lapen neli kachinidun ateng ke Narendra Modi, Tuliram Ronghang lapen Horen Sing Bey athengno kaningje tekang ke Karbi atum ta non ke pindeng supo virtanglo lapen Karbi apindeng supo kachi-iji aphan ke sungkrunglo pusi ningje tekang puta birta along do. Narendra Modi chiru tekang vang pusi, la Horen Sing Bey pen Tuliram Ronghang athengno chiru tekang vang pusi neliphan birta nangpale Pongre pen. Labangso kachiru ahut alanglitum Tuliram Ronghang pen Horen Sing Bey karjudun ahut Narendra Modi kethakdun alamthe abangke lapu henlo. Karbi atum ta non ke hako ko Karbi ason aling pindeng supo ta avelo, aphrang ke jir-ik pini pekok, sektor poho lahai si chingthangthang sita non hor Karbi ke lason ta thanvang, lason ta thanvang lapen lahai ta kanglim ra matre si chingthang rong, laso ajoine si neli chiru ra do pusi kachethakdun puta neliphan Pongre pen birta nangpale. Adunthu alangli ke kaningje tekang alam ke Karbi atum ta, Karbi atum mate Karbi ariso ejang atum ta Blackpink lapen BTS along kapulut de ajoine achu an ke meme ta lapu chingtheplo, lapu chingtheplo bang bom thardak lapen achu ta kreng rora pen lapen lohu ha si non abang cheklang rong ma meso rongpo, meso rongpo ahi kero ason pusi laso ajoine si neli chiru ret pusi alangli Narendra Modi birta than tekang pusi Karbi Anglong arat atum chinidun. Lasi pini abirta neli Pongre pen birta kethan abangke la-ansi ingtonpon-ikoklo, kardom lang-ik birta neli.